Dèní dvdvm vjv́nglv́m gvray dvbùshv̀ng mòngkà nø Luka 20 tut 29 cì kèní 36 cì vdòng taq kèní íe. Tiqkvt nø ang nøngnvm shvngøt pè vl we, vlvt pè nø svma lushì dá ngí, angcè màdáshaq shì yv̀ngì. Wemèpvng vdǿí gø vkwèní gø mèmà mè svng rvtø̀ò we, vrá shvngøt pè shvngbeí gø rvtø̀ò we, wedøni cv̀mré màdáshaq shì yv̀ngì. Wemèpvng nø svmaré mègø shì yv̀ngì. Wedø ínìgø ang nøngnvm shvngøt pè pèí ang svng gv̀llv́m yv̀ngà we í rvtnø, zùnlòng ni taq wemè nø kapè chø̀mmè í lòng ma a lò we. Wekvt Yesuí angmaq svng rvgaq mvpim yv̀bv̀n cèrì nø zvmì gø léàme, shvrúng gø shvrúngàme. Iwe dvgáni tuq rà bv̀n taq gø shì yv́ng kèní zunlv́m lòng lún vpúrì angmaq nø zvmì lùshì we gø shvrúngvm we gø mvvl lòng. Kadø íe wani angmaq nø gvray angcèrì íá mì nø zùnlòng mvngú lúngò rì í rvtnø muqlàng dvzv́rrì dø íá mì yv́ng kèní shìlv́m mvvllv́m mì. Tá bǿshà we mòngkà taq mvngú nø shø̀m mvyøng we taq, tá bǿshà we mòngkà taq Zadoki mvdòrì nø Yesu yv́ng svng di ráì nø, kàngpè Yesu nø vrá zùnlòng lvpat nø mònggàng taq vl we vsvng lvpat nvng màbong. 1 Korintu 15 tut 35 ciq kèní 50 taq angmaq nø muqlàng dvzv́rrì nvng vbóng nø tiqciq lvpat cúnshìlv́m dv̀ng tá lúnshìe. Nøngmaq gø yadang svng dv̀m vjá ngì nø pvlacè nønggùn lushìlv́m wàí. Gvray mòngkà taqshìnøng we nv̀mchv̀ngrì shvngbe mvdv̀m gvray mòngsø lòng laq tuq daq.